Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh guei-jei gorn-baengx YouTube channel Zoux Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei domh en zingh doic zingh ginx nyiec nyei leiz-fingx ei-douh. Ninh maaih hnangv naaiv mbuo Iu-Mienh hnamv doic nyei jauv-louc, taaih ginx doic, bun doic nyei jauv-louc hnangv naaiv, meih taaih yie taaih meih nyei jauv-louc maaih hnangv naaiv mingh. Mbuo mingh taux mienh nyei laangz, mienh oix zuqc maaih hnyouv taaih ginx, taaih ginx mbuo. Mienh daaih taux mbuo nyei laangz, mbuo Iu-Mienh daaih taux mbuo nyei mienh nyei laangz, mbuo oix zuqc maaih hnyouv doic zingh ginx nyiec mbenc kaeqv mienh daaih taux mbuo nyei biauv. Mbuo buatc mienh taux mbuo nyei laangz daqc, zuqc heuc kaeqv mienh bieqc biauv, buov zaah bun hopv, heuc lorz dorngx bun zueiz, buov zaah bun kaeqv mienh hopv. Kaeqv mienh buov mbiaatc naaic gaax, kaeqv mienh buov mbiaatc mv buov, buov mbiaatc mbuo zuqc mingh lorz in-ndongh, lorz in-mbiaatc daaih bun kaeqv mienh buov in-mbiaatc. Buov in-mbiaatc, jiex mingh mbenc hnaangx, oix zuqc mbenc hnaangx bun maaih leiz-fingx kaeqv mienh bieqc wuov biauv bun zaah bun wuom hopv, buov mbiaatc buov jienv naaic kaeqv mienh mv gaengh nyanc hnaangx saah. Maaih deix mbuo daaih mv gaengh nyanc, maaih deix se nyanc mi'aqv, mv baac nzengc kaeqv mienh gorngv nyanc liuz aqv. Hnoi maaih deix naaic kaeqv mienh ga'naanh daaih maiv maaih, yiem zinh ndaangc hnoi naaic ga'naanh daaih maiv maaih hnaangx, maiv fai maaih deix yaac daaih maiv maaih hmeiv, maiv maaih hnaangx zouv bun nyanc nor, ninh mbuo za'naaic mv liuc leiz yaac maaih nyei. Nduov kaeqv mienh za'naaic hnyouv sie, nduov ziangh hnoi ziangh muonz yaac maaih. Gorngv taux deix hnangv naaic, baac maaih mouc naaic mbuo Iu-Mienh fingx naaic maaih mv maaih naaic mbuo ganh biauv zong mv maaih, mv maaih hmeiv. Mv baac mbuo ganh biauv zong naaic mbuo nyanc hih ndoih hih juv jiem yaangh, mv baac za'gengh kaeqv mienh taux mbuo nyei biauv, mbuo zuqc mingh laangz zong, mingh tengx mingh gaav, tengx mingh lorz hmeiv, hmeiv-baeqc daaih zouv hnaangx bun kaeqv mienh nyanc jienv jiex, bun kaeqv mienh nyanc hnaangx-baeqc, mv bun kaeqv mienh daaih caux mbuo nyanc jiem yaangh ndoih juv. Gorngv ziangh laangz mienh mv maaih liuz nor, mbuo daaih ziangh laangz mienh nyanc jiem yaangh ndoih juv nor mv haih hungh zoux aqv. Haaix nyungc nyanc se tengx duqv mbuo nyei ga'sie se baac aqv. Baac zien naaic mbuo loz-hnoi mienh naaic se daaih maiv haih haaix maaih mbuo gorngv taux hnamv doic ndongc naaic. Nduov, gorngv mbuo daaih zuqc mbenc hnaangx, lorz hnaangx gengh mv maaih hmeiv, mbuo donx baav naaic mbuo dangx hmeiv za'naaic maaih cuqv hnangv, gaengh maaih hmeiv mbuo gaengh dapc, gaengh dapc cuqv, gaengh maaih hmeiv nor mbuo yaac mingh laangz zong lorz daaih tengx zouv, gaav daaih zouv daaih bun nyanc ndaangc, nyanc liuz mbuo daaih dapc mbuo nyei cuqv daaih mingh jaauv, dorh hmeiv mingh jaauv la'mbuo, nzuonx bun la'mbuo. Hnoi mangc gaax mbuo maaih orv, maaih orv caux diuv, maaih orv caux diuv gauh mbenc orv mbenc diuv bun hopv, mbenc orv bun nyanc. Se gorngv mbuo ganh gu'nguaaic gu'nyuoz mbuo daaih mv maaih orv duqv hnyangx-dong dongh dingx la'haaix haaix nyungc nyei, gunx dongh jangx nyaangc haaix nyungc mv maaih daaih ndiux ndor nor, orv laapc orv dingx mv maaih liuz, ipv orv sui maengx ongx yaac mv maaih, orv faauv mv maaih liuz nor mbuo daaih mangc gaax mbuo maaih mbieqv mv maaih. Mbuo nyei mbieqv yie gengh ka'lau wuov, mingh zorqv norm mbieqv daaih, zorqv norm guatc gluv ninh mbieqv ninh haih nqaaix nyei wuov fai, zorqv daaih mbuo ziouc oix zuqc hliangv daaih nyei mbenc daaih, bun kaeqv mienh caux jienv mbuo nyanc. Mbuo jomc naaic mienh mv buatc. Mbuo benx naaiv nzunc baav haih buatc deix nyei, mbuo jomc naaic mienh mv buatc mbuo jomc. Mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo jaa-dingh jomc mv baac mbuo nyei hnyouv mv haih jomc. Dongh nor, mbuo ziex buonc mbuo ba'ziouv hnyouv sie kaeqv mienh taux mbuo zuqc longc domh mengh dauh, longc domh nyei yietc norm zingh nyeic en-zingh Taiv ginx mienh yiem lamh go, yiem go daaih, haih maaih wuonh qiex bieqc mbuo nyei biauv. Mbuo laangz biauv naaic maaih ziex norm mv baac maaih deix naaic ninh mbuo yaac kaeqv mienh mv oix bieqc. Nzunc baav kaeqv mienh yaac bieqc zuqc wuov mbuo yiem laangz zong wuov buonc ninh gauh jomc deix mv baac ninh yaac bieqc buonc mienh aac mingh. Nor, buonc naaic ninh oix zuqc hnangv naaic mbenc aqv. Gengh mv maaih hmeiv yaac zuqc mingh laangz zong gaav, gaav daaih zouv bun nyanc. Maaih orv maaih diuv se daaih mbenc daaih bun nyanc. Nyanc liuz hnaangx mbenc daaih bun nyanc liuz, kaeqv mienh nyanc liuz aqv. Hnoi aqv, nyanc liuz mangc gaax, nzunc aqv, maaih mienh aqv. Nzunc hnoi mangc gaax mbuo nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx, mangc kaeqv mienh, la'mbuo se bueix fai yaac mingh. Liuz bueix mbuo nyei biauv, bueix mbuo laangz fai yaac aengx mingh. Naaic, nzunc hnoi maaih kaeqv mouc gorngv taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mbenc daaih bun kaeqv mienh nyanc. Nzunc hnoi oix zuqc maaih sieqv tengx kaeqv mienh hiux hnaangx. Mbuo ba'ziouv tengx hiux hnaangx naaic, nduov kaeqv mienh nyaiv, ninh mv oix mbuo ba'ziouv tengx ninh mbuo hiux hnaangx. Hiux hnaangx fu-sux kaeqv mienh nyei eix leiz naaic aqv. Mbuo ba'ziouv ganh maaih sieqv lorh nor, ba'ziouv daaih tengx kaeqv mienh hiux hnaangx. Se gorngv ba'ziouv mv maaih sieqv nor, mbuo gaax mbuo laangz zaangc maaih fun-sieqv fai laangz zong sieqv, maaih yiem biauv haaix dauh maaih yiem biauv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mingh heuc sieqv daaih tengx hiux hnaangx. Heuc sieqv daaih tengx buangh hmien diev nyaiv, tengx souv jienv kaeqv mienh hnangv mbuo nor nyanc hnaangx naaiv, kaeqv mienh naaiv dongh yie nyungc zeiv, yie naaiv nyanc hnaangx naaiv, kaeqv mienh naaiv sieqv naaic oix zuqc daaih souv jienv nqa'haav nqaang naaiv, duqv nangc fatv mangc duqv buatc hnaangx yienv hnangv. Mangc kaeqv mienh nyanc hnaangx, nyanc mbuo deic-bung longc hnaangx yienv hiux hnaangx. Mbuo maaih hnaangx mv baac mv hiux daaih an ndau dieh, an ndau nzormc, dieh an ndau nzormc, bienh an ndau nzormc, an ndau dieh naaic ninh mbuo gorngv maiv nzueic. Hnaangx naaic hiux daaih an juv yienv, yienv hlo faix nyei. Nzunc hnoi yietc zeih hnaangx zungv buangv mi'aqv loh maaih deix aac. Deix se hlo deix mv nangc buangv. Nzunc hnoi hiux yienv daaih an mouz dauh longc yienv, longc yienv nyanc hnaangx, longc yienv zaangh hnaangx. Fai mangc kaeqv mienh nyanc nzengc hnaangx ban aav lamh deix nzengc nor, nduov wuov oix zuqc bungx buoz daaih, zipv daaih nduov wuov bungx sieqv naaic bungx buoz daaih nduov wuov zorqv yienv mingh hiux hnaangx. Maaih deix nor, kaeqv mienh nyaiv buatc sieqv yiem nqa'haav souv jienv nqa'haav nyaiv, nduov wuov mv bun yienv hiux hnaangx mbuo ganh jiez sin naaiv yoc. Nduov wuov mbuo yaac nyaiv jiez sin mingh lorz bieqc biauv mingh nduov wuov lorz hnaangx-caeng hiux hnaangx. Se gorngv mbuo kaeqv mienh ganh mingh jiez sin mingh hiux hnaangx nor, kaeqv mienh maiv maaih hmien minc nyaiv, maiv maaih mengh dauh aqv. Kaeqv mienh taux naaic mbuo longx ziouv zuqc maaih mienh daaih souv jienv nqa'haav tengx mbuo hiux hnaangx. Mbuo biauv zong maaih sieqv mbuo zuqc heuc laangz zong sieqv tengx mbuo hiux hnaangx daaih tengx dangh mbuo ba'ziouv doic, doic zingh ginx nyeic tengx dangh ba'ziouv hiux hnaangx, nyanc hnaangx naaic. Nzunc hnoi aqv, gorngv taux hiux hnaangx naaic souv nqa'haav maengx, maaih kaeqv mienh, maaih kaeqv mienh nyei hnoi naaic, m'sieqv dorn, mbuo biauv zong m'sieqv dorn caux fu'jueiv maiv haih caux m'jangc dorn juangc dieh nyanc hnaangx. M'sieqv dorn ganh maaih m'sieqv dorn nyei dieh yiem wuov biauv bung. Mbuo mbenc kaeqv naaic, mbuo mbenc wuov nyieqc wuov domh ting, domh ting ndiev ga'nyiec dorh nziaam mv bung naaiv. Mbuo nziaauc nyei dorngx, mv bung m'jangc dorn mv bung nyei ting naaiv, domh ting mv bung naaiv mbenc kaeqv mienh. M'jangc dorn naaic mv bung ganh maaih norm kaeqv mienh nyei dieh mbuo naaic bung, mbuo nyei biauv zong m'jangc dorn aqv. Ziouv zeiv mingh dorh kaeqv faaux dieh caux jienv nyanc hnaangx yiem naaic domh ting naaic. Nzunc hnoi nyei, mbuo m'sieqv dorn, biauv zong m'sieqv dorn fai laangz zong haaix dauh sieqv daaih nziaauc fai heuc ninh mbuo daaih caux nyanc hnaangx yiem biauv wuov nzoqc dorn wuov bung, zouv hnaangx wuov bung, nzoqc dorn ting, yiem bung nyanc hnaangx, bun nqoi dieh, mv haih juangc doic. Mbuo nyei gueic jei leiz-fingx oc. Nzunc hnoi nyanc liuz hnaangx nyei ziangh hoc, nyanc liuz hnaangx nyei ziangh hoc aeqv, se gorngv kaeqv naaic gaax kaeqv mienh bueix fai youc mingh orqc. Mangc gaax kaeqv mienh gorngv, ninh mbuo gorngv aengx mingh, aengx mingh, mingh aqv. Nyanc liuz hnaangx aengx mingh douc jauv, taux ndau bueix tov zuiz, mingh douc jauv oc. Mingh douc jauv nor, nyei nor mbuo youc nyei oix zuqc fungx. Se gorngv ninh gorngv bueix nor, mbuo oix zuqc liuc leiz mingh lorz coux daaih dimc jienv deix maengx laangv cuangx wuov. Mbuo nyei laangv cuangx zipv kaeqv mienh naaic, mbuo douc nziaamv maiv buov, nzunc hmien maengx domh gaengh yietv bieqc daaih taux douc nziaamv, douc nziaamv taux daaih yietv nzuonx deix maengx bung aqv. Mbuo nyei laangv cuangx doic kaeqv mienh bueix nyei dorngx. Ih hnoi mbuo zorqv coux lorz haaix dimc ziangx bun kaeqv mienh bueix. Naaiv maaih deix corc ninh mbuo dimc ziangx naaic maaih nyei lorqc. Laangv cuangx naaic dimc ziangx bun ninh mbuo sung jaiv nziaauc hnangv. Maaih deix ninh mbuo biauv mbuo nyei mienh nyei leiz-fingx naaic se hlo haic nyei. Mbuo biauv zong maaih sieqv nor, ninh mbuo heuc kaeqv mienh mv zeiz gorngv jiepc zaangv buangv aqv baac m'jangc dorn mingh caux sieqv bueix, caux mbuo nyei ba'ziouv sieqv bueix biauv. Se gorngv m'sieqv dorn kaeqv lorz nor, naaic, ninh mbuo nyei, mbuo youc mangc gaax sieqv nor, mbuo nyei dorn caux bueix, caux mbuo nyei dorn bueix, mbuo nyei dorn oix zuqc heuc dauh sieqv, kaeqv sieqv, kaeqv sieqv daaih mingh caux bueix, kaeqv mienh sieqv naaic mingh caux bueix. Nzunc hnoi hnangv naaic aqv. Se gorngv mbuo biauv zong dorh zuqc m'jangc dorn, kaeqv mienh m'jangc dorn ninh daaih taux nor, mbuo laangz zong, mbuo biauv zong mv maaih sieqv, mbuo laangz zong nyei sieqv oix zuqc daaih heuc, oix zuqc daaih heuc kaeqv mienh mingh caux bueix, caux sieqv bueix, sieqv nyei biauv, sieqv nyei coux. Nzunc hnoi hnangv gorngv m'sieqv dorn kaeqv nor, zungv dorng jaa mienh nor, mbuo youc mv haih, mbuo mv haih daaih heuc aqv. Mienh nyei auv naaic, leiz-fingx hlo, mbuo mienh naaic jiem-jeic. M'sieqv dorn naaic, mienh nyei auv yaac mv haih bun mbuo bueix, mbuo nyei auv yaac mv haih bun mienh bueix. Mienh dorng jaa nyei auv, m'sieqv dorn naaic mbuo mv haih bueix. Daaih bun mbuo bueix laangv cuangx, bueix laangv cuangx aqv. Mbuo bueix zuqc m'sieqv dorn naaic ninh dorng jaa mi'aqv lorh nor, mbuo yaac mv haih ging borqc ninh aqv. Weic zuqc ninh maaih jaa maaih junx, mbuo nyei gueic jei leiz-fingx naaic maaih nqox longc nqox liuz naaic, mbuo ga'hlen mienh naaic mv haih mingh nyei, mingh yauh yaac haih mingh nimc mienh nyei daaih bueix. Nor mv horpc mbuo mienh, Iu-Mienh gueic jei leiz-fingx. Sieqv kungx-sin mienh mv benx haaix nyungc. M'jangc dorn nor, mbuo dorng jaa mienh yaac mv gunv. Daaih gox lunx mv gunv aqv. Mbuo hnangv dongh nor gorngv mbuo biauv ba'ziouv maaih sieqv, mv zeiz gorngv laangv cuangx mbuo dimc ziangx bun kaeqv mienh bueix mv baac mbuo heuc wuov kaeqv mienh caux mbuo nyei sieqv bueix, mv duqv nqemh caux mbuo nyei sieqv bueix biauv. Bueix mv bueix se yiem ninh mbuo, mbuo ba'ziouv ong nor mbuo gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Nyei gorngv mbuo biauv mv maaih nor, laangz zong sieqv zuqc mingh heuc daaih caux bueix, mv zeiz gorngv 60 ong yaac baac, oix zuqc taaih ginx. Mbuo Iu-Mienh fingx naaic maaih norm leiz, mingh heuc, mingh sieqv daaih caux bueix. Gorngv mingh gorngv norm laangz maaih sieqv nyei, maaih sieqv nyei, wuov biauv zong kaeqv mienh mv maaih sieqv mv baac laangz zong maaih sieqv nyei, sieqv mv daaih heuc m'deix ong naaic nor, liuz gorngv m'laangz sieqv naaic, liuz wuov mv dorh leiz, mv longc mbuo Iu-Mienh leiz-fingx, mv ei mbuo Iu-Mienh leiz-fingx, mv dorh leiz m'laangz sieqv. Naaiv, liuz wuov kaeqv mienh jiex daaih buatc liuz naaic, hoc hingv naaiv, liuz wuov m'deix sieqv naaic mienh nzueic nyei lorqc. Ziangh horngh mv baac mv cuotv zuangx yaac mv hnamv, mv maaih hnyouv jangv nyei hnyouv, maaih hnyouv nqemh nyei hnyouv nor, ziang naaic hoc hingv naaic, liuz wuov mienh hiuv, deic-bung mienh hiuv liuz mbuo deix laangz deix sieqv nor, liuz mbuo zungv mv daaih gorngv zoux auv. Naaic benx hnangv naaic. Gorngv deix sieqv naaic la'mbuo mv ei mbuo mienh nyei gueic-jei leiz-fingx, mv taaih jiex mbuo Iu-Mienh fingx, mangc doqc mangc daaih mbuo Iu-Mienh nor. Naaic ninh maaih hnangv naaic camv nyei. Jauv-louc naaic se leiz-fingx hlo haic, bun mbuo dorc zingh ginx nyic nyei nduov wuov leiz-fingx eix-douh naaic bun mbuo nyei. Maaih nzunc hnoi gorngv bueix nyei jauv hnangv naaic mi'aqv. Nzunc hnoi gorn nduov wuov mv gaengh bueix, jaa-ndaangc gaengh bueix nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn, m'sieqv yiem mbuo laangz zong sieqv oix zuqc buov jienv douz gaengh ka'lau. Gorngv kaeqv mienh bueix laangz liuz aac, bueix jienv, buov jienv douz buov jienv zaah yiem gaengh ka'lau, dorh in-ndongh in-mbiaatc an jienv gaengh ka'lau, zuqc mingh heuc kaeqv mienh mingh. Mv nziex gorngv gox luoqc ziepc ong aac baac, oix zuqc maaih nduov wuov norm nyei domh zingh nyic nyei, ginx zingh ginx nyic nyei en-zingh nyei mingh heuc m'deix m'jangc dorn luoqc ziepc ong yaac se zeiz nyei, hoz saeng-caan yaac se zeiz, heuc mingh cuotv mingh baaux nzung, buov jienv douz gaengh ka'lau mbuo ga'nyiec maengx, ziqc buix biauv ga'nyiec maengx, gaengh ka'lau naaic puotv nzengc ndau, buov douz dorngx zorqv duih hnyuotv zorqv zaah mingh ndui jienv buov jienv wuov, zorqv zaah buov ziangx nzengc daaih, dorh nzoih zaah zaanv zorqv dieh mingh an jienv ndau dorh nzauc ga'hlen. Nzunc hnoi mingh bieqc mingh heuc nduov wuov kaeqv mienh cuotv mingh baaux nzung aqv. Nzunc hnoi maaih deix naaiv kaeqv mienh yaac haih nzung haih yaac baac leiz-fingx hlo, oix zuqc cuotv mingh caux lu baaux nzung. Mv haih baaux nzung aac, cuotv mingh caux lu gorngv waac, zueiz dingc nyei mienh naaiv daaih, la'buo daaih zuqc baaux nzung aqv. Mbuo jiex sen mienh naaiv haiz mv haih norm dorngx naaic, aapv, mbuo aapv yaac nduov mv cuotv baaux yaac mv hnamv, mv cuotv mv maaih nzung baaux nor, mbuo zuqc lorz mbuo, la'buo laangz zong, la'buo daaih mbuo nyei laangz se zeiz mbuo mingh mienh nyei laangz se zeiz dongh wuov diuc eix leiz. Hnangv naaiv hnoi mbuo jiex sen mienh mbuo mingh taux mienh nyei laangz se zeiz gorngv mbuo ganh lunc beiv yie naaic, yie mv haih baaux nzung. Naaiv la'buo sieqv naaic maaih ziex dauh oix yie baaux nzung oix haiz nyei qiex, yie qiex maaih mv maaih mv gorngv yie mv haih hnyouv zaangc gu'nyuoz naaic, yie mv maaih benx duqv cuotv nzung. Nzunc hnoi yie zuqc dorh nyaanh mingh heuc ndau wuov laangz zong, la'buo nyei laangz wuov, heuc dauh m'jangc dorn daaih, yietc dauh i dauh daaih mbuo zuqc cingv ninh mbuo daaih tengx mbuo, tengx mbuo aengx baaux ninh mbuo laangz nyei sieqv, fai la'buo daaih taux mbuo nyei laangz, m'dauh m'jangc dorn daaih mbuo mv haih baaux nzung, mbuo nyei laangz sieqv oix baaux nzung caux la'buo. Hnangv naaiv, nzunc hnoi dauh kaeqv mienh naaic, longc beiv hnangv yie yiem go daaih taux naaiv liuz, mienh oix, mv norm laangz sieqv oix heuc baaux nzung, yie mv haih, yie zuqc cingv, yie zuqc cingv yie mv norm laangz nyei sieqv. Ninh wuov daaih, ninh zuqc cingv norm laangz, cingv norm laangz nyei m'jangc dorn daaih tengx ninh baaux nzung yiem norm laangz naaiv, mbuo nyei laangz naaic. Hnangv naaic hnangv nor, naaic maaih yietc norm en-zingh wuov leiz-fingx hlo, bun mbuo dorc zingh ginx nyic jauv-louc, nyanc hopv jauv mbuo zuqc taaih ginx, bueix nyei jauv-louc mbuo zuqc taaih ginx. Mv jienv jiex zuqc maaih haih nziaauc baaux nzung, baaux nzung nyei jauv-louc, leiz-fingx hlo, bun mbuo Iu-Mienh fingx yiem haaix mbuo maaih hnyouv zuqc jangx doic. Taux gorngv nyei baaux nzung, gorngv nzung baaux, haih baaux, baaux nzung aqv. Baaux jienv nzung mv haih baaux camv yaac yietc i buo diuh. Baaux liuz, zuqc lorz mienh tengx mbuo ganh haih baaux, mbuo ganh baaux nzengc. Ninh mbuo baaux nyei, ninh mbuo baaux wuov, ninh mbuo baaux, mbuo baaux mbuo nzung ziec, ninh mbuo maaih nzung koi, nzung baaux, nzung ziec maaih camv nyungc. Yie mv baac zuotc mv gaengh duqv gorngv deix jauv zinh ndaangc faix ziouc nor, haih caux doic mingh nzunc baav nyei, mv baac lauh daaih naaiv 40 lengh hnyangx aqv. 50 hnyangx taux jiex daaih mv duqv mingh deix jauv liuz, mv nyanc mv nernh hnoi baaux nzung daaih, mv baac gorngv eix leiz hnangv naaic mingh. Baaux daaih nzung zorqv nzung ziec, ziec douz, ziec zaah, ziec dieh lo haaix, ziec in lo haaix, in mbiaatc, ziex in ndongh hlaax ziex nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, mingh bueix aqv. Nzunc hnoi sieqv naaic mangc gaax haaix dauh sieqv heuc mingh bueix, mbuo caux jienv sieqv mingh bueix aqv. Mingh bueix sieqv dorngx, mbuo biauv ba'ziev sieqv, ba'ziev sieqv nor ninh daaih dingc ziangx mbuo mienh nor, mbuo yaac daaih mbuo zuqc bueix ba'ziev sieqv weic zuqc hnoi mbuo yaac daaih yiem wuov nyanc hnaangx nor mbuo zuqc caux ba'ziev sieqv bueix. Hnamv duqv tong-tong naaic mingh. Bueix yietc muonz naaic mi'aqv. Nzungh mbuo duqv baaux liuz aqv. Sieqv mbuo caux liuz bueix yietc muonz bueix liuz aqv. Bueix liuz sieqv, nzunc hnoi mbuo dingc hnoi mbuo yie naaic aqv, baaux nzung baaux lungh muonz nzung. Mbuo maaih lungh muonz nzung, maaih lungh hnoi nzung, maaih nzung fungx mienh yienx mienh cuotv jauv, nzuonx biauv nyei nzung, maaih ziex nyungc nzung. Mbuo njang hnoi kaeqv mienh yiem wuov laangz mbuo se aengx daaih yiem wuov mbuo zuqc fu-sux mbuo kaeqv mienh mbenc la'mbuo. Gorngv kaeqv mienh bueix njang njang hnoi nzuonx aqv, mbuo sin nziouv zouv hnaangx daaih bun kaeqv mienh nyanc liuz cuotv gaengh, cuotv gaengh nzuonx, mbuo leiz-fingx oix zuqc fungx douc jauv tengx kaeqv mienh buix jienv ba'jorngx. Tengx kaeqv mienh buix jienv ba'jorngx aqv, caux jienv kaeqv mienh yangh jauv mingh aqv, oix zuqc baaux nzung. M'sieqv, sieqv oix zuqc baaux nzung liouh wuov kaeqv mienh yiem ninh mbuo nyei laangz, heuc mv duqv gaengh nzuonx, caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo nziaauc, maaih hnyouv caux ninh mbuo dorng jaa, longc ninh mbuo hnangv haaix se yiem nzung gorngv, baaux jienv nzung cuotv jauv, fungx jienv kaeqv mienh, mbienx jienv kaeqv mienh mingh, buix jienv kaeqv mienh nyei ba'jorngx, zorqv kaeqv mienh ba'jorngx daaih buix jienv aqv, gan jienv kaeqv mienh aqv, mingh aqv, baaux jienv nzung zueiz jauv mingh. Nduov manc-manc mingh aqv, baaux nzung hitv kuonx, baaux nzung hitv kuonx, zueiz dangh ndau, zueiz dangh ndau, zueiz jienv baaux jienv nzung manc-manc mingh. Baaux nzung hitv nor yaac suov jienv ndau baaux aqv. Mv baac naaiv yangh douc jauv, yangh jienv jauv yaac baaux jienv nzung mingh. Hnangv naaic mbuo mbienx kaeqv mienh nzuonx douc jauv. Hnangv naaic, kaeqv mienh zuqc, kaeqv mienh ninh zorqv ba'jorngx, ninh zorqv ninh ba'jorngx nzuonx naaiv, yiem wuov dauh sieqv nyei, ninh buix jienv ba'dauh wuov, ninh mingh tov ba'jorngx nzuonx naaic, ninh mingh tov ba'jorngx nzuonx naaic. Sieqv naaiv corc deix oix bun deix mv oix bun deix nyei, maaih deix sieqv naaiv ninh mbuo zoux hnangv naaic, oix zuqc maaih hnyouv liouh gorngv, mv gaengh oix bun ninh nzuonx, liouh ninh yiem wuov laangz caux ninh mbuo yiem camv hnoi nyei nyungc. Nzunc hnoi corc laa laa cie cie nyei, baeng ba'jorngh gorng, baeng zoux zoux dangh mv baac wuov sieqv mienh liuz bun nyei lorqc, bun ba'jorngx mingh lorqc, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zuqc nyei kangh dangh kaeqv mienh. Liouh mangc gaax kaeqv mienh nyei hnyouv se gorngv maaih hnyouv yiem nor, baaux hitv deix dangh nzung nor, mingh hitv deix dangh nor, youc gengh ba'laqc maaih hnyouv zung nor, kaeqv mienh nor maiv nyungc jienv yiem wuov ndaangc nor, ninh mbuo yaac aengx yiem njiec daaih maaih kaeqv mienh naaic, hnangv siec dauh houh saeng ni, buangh zuqc sieqv gengh maaih hnyouv liouh, ninh mbuo ndongc haaix se mv duqv mingh, baaux nzung liouh hnangv haaix se oix caux ninh mbuo yiem, bueix muonz fai, maaih deix yiem njiec daaih bueix muonz yaac maaih, bueix muonz sieqv liuz aengx mingh aqv. Mingh, mingh dingc hnoi mingh daaih aengx fungx aqv. Fungx jienv mingh hnoi taux jaiv ba'jorngx ziangh hoc, kaeqv mienh mingh zorqv ba'jorngx, tov ba'jorngx, sieqv bun ba'jorngx nzuonx kaeqv mienh aqv. Oix zuqc maaih leiz-fingx bun, bun wuov nyaanh sutv, fungx wuov fungx-sutv nyaanh. Mbuo heuc maaih leiz-fingx aqv, wuov kaeqv wuov sieqv tengx mbuo buix jienv ba'jorngx mbienx gorx mbuo daaih, yietc daaih douc jauv mbuo zuqc maaih norm zingh nyeic bun sieqv nyaanh camv zoqc. Mbuo loz-hnoi naaic maaih ziangx nyei, zoqc jiex hnangv gaax gorngv biaa norm lengx nyei fai. Maaih deix nor, maaih camv deix daaih yiem biaa lengx faaux gu'nguaaic maengx. Yietc norm zinh, cietv zinh nyaanh, cietv zinh nyaanh mbuo fungx sieqv maaih camv mbuo za'gengh bun camv lorqc, bun ziangh baeqv ziangh cin mbuo yaac bun duqv lorqc. Yiem taux mv maaih mv baac leiz-fingx, deix dien leiz-fingx naaic maaih zuqc biaa lengx nyaanh. Nduov sieqv fungx gau mbuo, bun deix dien en-zingh, bun deix dien 12 sieqv, bun sieqv liouh jangx mbuo mangc, jangx kaeqv mienh. Deix nyaanh heuc fungx sutv nyaanh zinh. Bun jienv deix sieqv ninh mbuo, mbuo kaeqv mienh mingh aqv. Mingh mbuo jauv mingh haaix, nzuonx biauv mingh, borqv dieh dorh mingh. Mbuo Iu-Mienh nyei, mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv hnamv, mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv hnamv, bun doic liouh jangx en-zingh jangx doic. Mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei, zaangv mengh dauh, zaangv mengh dauh, zaangv mengh hoc, taaih jinx doic, leiz-fingx eix-douh, zuqc liouh zingh liouh nyic. Maaih leiz maaih soux mbuo leiz-fingx oix zuqc liouh mienh, mienh daaih, mienh daaih mbuo zuqc liouh mienh, zuqc taaih ginx bun mienh duqv nyanc maaih nyanc maaih hopv, maaih dorngx bueix, maaih sieqv taaih ginx mbuo duqv maaih nzung baaux. Yietc norm domh zingh nyeic naaic mbuo nyei hnamv doic nyei norm domh zingh nyeic. Iu-Mienh nyei, Iu-Mienh doic zingh, Iu-Mienh doic zingh gorngv nyei hnyangx-dong, hnyangx-dong ndie nyei gorngv hnoi lauh hnyangx ndaauv, mbuo Iu-Mienh juangc laangz haih muangx duqv haaix doic, haih mingh daaih haih lorz duqv doic taux nyei jauv-louc, maaih mbuo tengx doic nyei domh en-zingh. Naaiv jienv jiex bun mbuo Iu-Mienh fingx, zaangv gunv mbuo Iu-Mienh mengh dauh, zuqc tengx doic en-zingh, eix-douh leiz-fingx maaih, maaih hnangv naaiv, maaih haaix nyungc mbuo yiem jienv, yiem go yiem fatv, maaih haaix nyungc kuv, maaih haaix nyungc kuv oix zuqc, maaih haaix nyungc kuv benx nyanc, maaih kuv nyei jauv, maaih nyanc hopv kuv nyei, nyungc kuv nyei jauv mbuo oix zuqc heuc doic, oix zuqc heuc doic caux jienv nyanc, oix zuqc caux heuc doic caux jienv hopv. Oix zuqc maaih hnyouv tengx doic, maaih jauv doic mbuo Iu-Mienh muoz-doic juangc biauv i fingx. Naaiv haaix dauh maaih jauv-louc zoux, maaih haaix nyungc jauv-louc zoux, gorngv zoux mbuo nyei fiou zienh gengx singx ni, fiou zienh gengx singx jauv-louc ni, fiou zongh sei jauv-louc, jiex mingh zoux cing-jaa nyei jauv-louc, jiex mingh zoux naaiv nyei hnyangx-dong jiex zipv, jiex wuic nyei jauv-louc, maaih heiv sic, maaih heiv sic, oix zuqc njoux maengc, njoux maengc tengx doic nyei jauv-louc duqv zuiz. Naaiv maaih dongh mv buoqv naaiv zien mbuo Iu-Mienh nyei, gengh jienv jiex nyei, oix zuqc longc qiemx zuqc nyei jauv-louc. Mbuo dongh Iu-Mienh hnamv jiex dongh naaiv, jienv jiex nyei dongh naaiv, yietc norm domh en-zingh, yietc norm domh zingh nyeic dongh naaiv. Iu-Mienh zaangv mengh dauh tengx doic nyei eix-douh leiz-fingx jienv jiex bun mbuo yietc fingx, yietc biauv, yietc biauv yietc fingx Iu zuqc hnamv doic se dongh naaiv, zuqc taaih jinx doic yietc norm domh en-zingh, yietc norm domh zingh nyeic. Yietc liuz mbuo longc mv nzengc en-zingh naaiv, norm zingh nyeic naaiv mbuo yietc liuz oix zuqc maaih, oix zuqc maaih hnyouv guaax paanx bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Oix zuqc maaih hnyouv oix zuqc jangx taux mbuo Iu-Mienh doic. Oix zuqc ganh maaih hnyouv oix zuqc gorngv oix zuqc tengx doic. Mbuo Iu-Mienh dauh dauh mbuo oix zuqc hiuv duqv bieqc hnyouv, mv duqv zoux qaqv jaaix, mv duqv zoux qaqv cinx, mv duqv fun-bieiv. Dongh mv buo naaiv mienh heuc taux naaiv mbuo oix zuqc nyei taux mv haiz mv hiuv, mv haih gorngv, haiz hiuv oix zuqc tengx, oix zuqc nyei zoux. Mbuo caux gorngv mbuo Iu-Mienh fingx. Singx zorngc ninh mbuo mv hiuv Janx zoux Janx, singx zorngc Janx ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo jue jung, ninh mbuo lorz lorz Janx mv lorz ninh mbuo, mbuo zuotc Janx nyei jauv mbuo dauh dauh puix mbuo nyei jauv puix mv zuqc. Mbuo zuqc hoqc mbuo nyei jauv hnangv zanc gorngv naaiv deix jauv naaiv, hoqc mbuo nyei jauv tengx mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh. Juangc biauv mbuo Iu-Mienh juangc, mbuo ganh juangc biauv cuotv seix daaih naaiv Iu-Mienh. Mv zeiz mbuo Bienh Leiz Zeuz Dangc Bungx Zanh, Yaangh Lorh, Zuoqv Liouh, Siaauc Wangc, caux maaih camv. Mbuo Iu-Mienh fingx naaic, zien-zien dongh deix naaiv, dongh jienv jiex wuov deix 12 jiex mingh caux maaih camv, camv nyei naaiv lungh ndiev. Gorngv taux gorngv mbuo Iu-Mienh, gorngv mbuo Iu-Mienh waac, longc mbuo Iu-Mienh zong-zei guei-jei leiz-fingx, mbuo oix zuqc maaih hnyouv guaax paanx doic, oix zuqc hnamv doic, oix zuqc cengx doic. Mv duqv zoux hnyouv maux. Mbuo seix zaangc mbuo naaiv Iu-Mienh zoqc haic. Mbuo gorngv mbuo zoux hnyouv maux, zoux daaih maux daaih mbuo maaih deix nduov oix bangc yaac mv haih norm, mv duqv bangc mv taux, mv duqv zoux hnyouv cinx, mv duqv zoux hnyouv njapv. Mbuo nduov mbuo nzuonx zoux hnyouv jangv. Mbuo zuqc zoux hnyouv oix zuqc puix doic. Meih zuotc yie zuotc meih, meih gan yie gan meih. Mbuo zuqc tengx doic. Haaix zanc haaix hnoi mbuo jaa-ndaangc mbuo mv gaengh maaih haaix nyungc, mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix zanc haaix hnoi mbuo oix zuqc qiemx zuqc mienh daaih tengx mbuo, hnangv mienh qiemx mbuo ih zanc nor mbuo mingh tengx mienh wuov. Mbuo zuqc maaih hnyouv jaa-ndaangc bietv ziangx mienh, buic ziangx mienh. Taux mbuo mouz hnoi mouz zanc yietc seix mienh naaiv, mbuo zuqc maaih hnoi naaic bangc zuqc ninh mbuo daaih tengx mbuo. Ninh mbuo jaax dongh nor hnamv, ninh mbuo jaax oix zuqc daaih tengx mbuo. Maaih hnoi naaic ninh mbuo qiemx zuqc mbuo mingh tengx ninh mbuo. Haaix dauh mbenc donx hnaangx oix zuqc zoux lai zoux sen zoux haaix nyungc nyei nyanc hopv jauv-louc ni, yietc laanh mienh zoux mv cuotv. Yietc laanh mienh zoux mv cuotv nyei hnaangx donx fai gorngv taux hnaangx donx mbuo zoux mv cuotv. Haaix dauh heuc wuonh ndoh suiz 7 hnoi fai zoux haaix nyungc zoux wuonh zoux hlo deix fai zoux haaix nyungc naaic, yietc dauh mienh zoux mv cuotv naaic, oix zuqc maaih i dauh faaux maengx nyei gong nor, mbuo oix zuqc mingh tengx aqv. Mbuo zuqc maaih hnyouv mingh tengx, tengx taux mangc gaax liuz zoux haaix nyungc, mbuo mingh taux naaic ba'ziouv mangc gaax mbuo oix zuqc tengx haaix nyungc, oix zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo leiz-fingx hlo jiex. Mbuo Iu-Mienh fingx naaiv jaax-zinh hlo weic zuqc dongh nor. Mbuo Iu-Mienh naaiv dongh naaiv mbuo cingx daaih gorngv mbuo Iu-Mienh. Mbuo Janx naaic ninh mv hnangv mbuo, Janx ninh mv hnangv mbuo naaiv hnangv nor, maaih hnyouv gorngv oix zuqc mingh guaax paanx diuh dauh naaic, zoqc nangc, zoqc nyei mv maaih camv. Maaih lorqc, Janx maaih, maaih lorqc, mbuo haih nziaauc doic. Maaih hnangv nziaauc doic za'gengh duqv wuov fatv wuov deix naaiv corc maaih lorqc. Mv zeiz hnangv mbuo, mbuo naaic, zeiz mv zeiz mbuo yietc fingx juangc biauv Iu-Mienh, Iu-Mienh fingx. Daaih mv gorngv haaix dauh aqv, mv zeiz gorngv Janx, mbuo daaih gorngv mbuo Iu-Mienh fingx aqv. Mbuo gorngv mienh nyei dorngx mbuo nyei gong, mbuo nyei gong aqv dorngx mienh nyei gong. Mbuo zoux yaac guaax paanx taux mienh, mienh zoux yaac guaax paanx taux mbuo, ging dongz ging ndanc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc maaih norm hnyouv longx. Mbuo norm hnyouv naaiv gorngv taux hnangv haaix nor, mbuo norm hnyouv naaiv gorngv taux yietc diuh biangh. Mbuo nyei hnyouv naaiv yietc diuh biangh. Maaih yietc norm biangh naaic nqoi daaih nzueic nyei, ndaang nyei. Naaic haaix dauh buatc, Janx buatc, mienh buatc, haaix dauh buatc nzueic, norm biangh nzueic. Mbuo nyei hnyouv dongh naaic, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maaih hnyouv hnangv nor guaax paanx mienh tengx mienh nyei, maaih gorngv deix jauv naaiv nyei hnyouv nor, mienh haaix dauh buatc mbuo, mbuo nyei norm hnyouv hnangv norm biangh nor nzueic. Mienh naaic maaih deix gorngv, mbuo laanh mienh maengc hnangv nor, maengc naaic beiv yietc norm biangh. Mbuo seix zaangc zoux nzueic nyei jauv-louc, mbuo siev duqv qaqv tengx mienh, Hnangv yie gorngv nor, mv maaih cinx nyei hnyouv, mv maaih maux nyei hnyouv, maiv maaih doqc nyei hnyouv, mv maaih njapv nyei hnyouv naaic, zorqv guangc deix nzengc mingh. Jiex mingh wuov deix aqv, zorqv daaih benx nzengc norm biangh nzueic aqv. Biangh yaac nzueic, biangh yaac gengh dauh dauh oix. Aeqv, dauh mienh ninh maaih m'diuc nyei qaqv, maaih m'diuc nyei eix leiz, maaih m'diuc hnyouv zoih. Mouz mienh yiem go fatv, haaix dauh yaac haiz ndongc ndaang, meih gorngv mbui. Janx waac gorngv ndongc ndaang, mbuo mienh waac, Iu-Mienh waac gorngv mbui, ninh nyei mengh dauh hiaangv duqv go, mingh duqv go, mengh sing mingh duqv go. Mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaiv, Iu-Mienh mengh dauh naaiv gauh hlo jiex zinh nyaanh. Mbuo naaic maaih mengh hnangv ih zanc gorngv nor, maaih hnyouv longx nyei hnyouv, hnyouv jangv nyei hnyouv, maaih hnyouv hnamv nyei hnyouv naaiv, hnyouv zaqc nyei hnyouv, cin-maanc duqv maaih hnyouv ngau hnyouv, maaih hnyouv zaqc, zoux nyungc zaqc, jomc yaac cing mienh, nduov kouv yaac cing mienh. Haaix dauh yaac buatc nzueic, haaix dauh buatc haaix dauh yaac oix tengx. Mbuo naaiv zaangv longx naaiv, mbuo Iu-Mienh mengh dauh naaiv mengh dauh gauh jaaix jiex jiem nyaanh. Se gorngv maiv zaangv mengh dauh, daaih ninh benx gauh, nyaanh zungv maaih, caaiv zungv longc mv nzengc. Mv baac ninh mv maaih mbuo ih zanc mbuo gorngv daaih mv deix eix leiz. Nzunc hnoi ninh mv maaih norm mengh dauh. Ninh benx daaih ninh mv hnamv mbuo Iu-Mienh fingx aqv. Ninh ganh nyei hnyouv lengc aqv. Ninh ganh nyei hnyouv naaic ninh ganh mingh ca'lengc mi'aqv, lengh mi'aqv, mingh lengh mi'aqv. Ninh mv caux mbuo yietc zuangx. M'dauh naaic benx nyei mv baac liuz mbuo gorngv naaic, ninh naaic mbuo mv hnamv doic nyei mienh. M'dauh naaic mengh dauh mingh mv duqv go, mingh go ganh nyungc. Mbuo longx nyei mengh dauh naaic mingh duqv go. Taux mbuo kouv nyei hnoi mienh yaac oix tengx mbuo, maaih hnyouv oix guaax paanx mbuo, oix naaic fienx taux mbuo, daaih mv taux yaac oix tong fienx taux naaic mbuo. Naaic gorngv taux hnangv nor, mbuo laanh mienh oix zuqc mv maaih hnyouv lengh nyei hnyouv, oix zuqc maaih domh zuangx hnyouv. Mbuo zuqc buatc mbuo hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei, mbuo gueic jei nyei taaih ginx nyei leiz-fingx eix leiz hlo bun mbuo Iu-Mienh fingx. Hnangv gorngv mbuo mengh dauh longx naaic, mv nziex ndongc haaix jomc, mbuo mingh tengx haaix dauh lorz zinh lorz nyaanh, tengx daaih baav nyungc horngh wuov, zoux zien nyei jauv mv zeiz mingh lorz daaih ndoqv zinh, mv maaih nyanc gaav nyaanh, lorz gaav daaih mienh yaac bun mbuo, weic zuqc mbuo mengh dauh longx. Mbuo mv maaih nyaanh mv baac mbuo mengh dauh longx. Mbuo mingh lorz mienh, mienh tengx duqv mbuo, dingc hnoi mbuo maaih mbuo lorz jauv mienh, zoux zaqc nyei, cing nyei. Naaiv hnangv gorngv mengh dauh naaic gauh hlo jiex nyaanh weic zuqc dongh nor. Mbuo maaih nyaanh camv nyei mv baac nduov naaic ninh mv tengx doic, ninh mv hnamv taux yietc zuangx mienh muoz lorh nor, ninh lengh mi'aqv. Diex hnoi naaic doix zuqc baav ninh, ninh ganh qiemx zuqc zoux ninh nyei jauv-louc daaih hnangv mbuo zoux nor, nzunc ninh qiemx zuqc camv dauh. Yietc dauh mienh mv haih zoux aqv. Nzunc ninh ziouc qiemx zuqc 5 dauh 10 dauh mienh naaic, mienh ziouc hnamv zuqc ninh gorngv ninh ganh mingh lengh mi'aqv. Ninh hnyouv cinx, ninh maux mi'aqv. Naaiv mienh haiz yaac mienh yaac mv oix mingh tengx ninh. Weic zuqc hnangv nor, yie gorngv naaic mengh dauh gauh hlo jiex nduov nyei jiem nyaanh. Naaic se gorngv taux bun mbuo fu-fun faqv-faqv, domh nzoih oix zuqc hoqc zuotc gorngv haaix nyungc zuqc nyei jauv, haaix nyungc mv zuqc nyei jauv, bun mbuo fun-faqv oix zuqc hiuv duqv zuqc nyei jauv, zoux duqv benx mienh, lorz duqv zinh nyaanh, hoqc duqv guai nyei jauv-louc, maaih hnyouv jangv yiem laangz zong mbuo haih taaih doic tengx doic, aengx mbuo aengx nzangc nziepv yiem laangz zong, hiuv duqv nzaic zingh gu'nyuoz nyei jauv, yiem yangh jauv-louc. La'mbuo taux hnoi ginv mbuo daaih zoux laangh gox, la'mbuo yaac dongh naaic duqv hnyouv longx nyei wuov dauh wuov, la'mbuo ginv dauh naaic zoux mbuo laangh gox, goux sic gunv sic, goux mbuo baeqc fingx mienh. Se dongh nor, da'yietv naaiv daaih mbuo zuqc zaangv longx mbuo mengh dauh gauh jienv jiex mbuo jiem nyaanh. Dongh longx deix naaiv, yie gorngv saauv nzengc deix naaiv, mv nangc nzengc mv baac camv camv. Mv deix naaiv dongh forv-zeih mbuo niouv cie wuov, mv maaih mv deix forv-zeih, mv maaih deix waac jiez gorn yiem dapv jienv mbuo nyei m'nqorngv caux mbuo hnyouv lorh nor, Hnangv dorngx yie hnangv ndau mbuo maaih jienv cie, maaih jienv cie mv baac mv maaih forv-zeih mingh coqv jienv gueix naaic mv zieqc, ninh mv haih tengx mbuo. Ninh kungx an jienv wuov hnangv, longc beiv hnangv maengx dauh wuov, ninh maaih nyaanh camv daaih ninh mv caux doic, ninh ca'lengc wuov dauh wuov. Daaih fih hnangv hnangv naaic nyei. Gorngv daaih ninh beiv hnangv. Waac dauh gorngv camv, gorngv daaih ih muonz bun mbuo, ih muonz naaiv se hnoi longx hnoi, hnyangx-leic, nduov bun mbuo Iu-Mienh fingx dauh dauh hnamv duqv bieqc hnyouv, dauh dauh hnyouv hnamv duqv tong, dauh dauh cong-mengh nqoi jangv, laanh jangx laanh, laanh hnamv laanh. Mbuo Iu-Mienh fingx zoqc, mbuo zuqc hnamv mbuo ganh Iu-Mienh yiem haaix norm guoqv zaangc, mbuo zuqc lorz cien lorz ceqv. Yiem biauv zong, mbuo njaaux fu'jueiv dorh hlo fu'jueiv, fu'jueiv oix zuqc muangx domh mienh waac, domh mienh aengx hoqc mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc, gueic zong-zei, gueic jei jauv-louc jienv jiex oix zuqc longc mbuo mienh mengh dauh. Dongh naaiv Janx nyei waac hoqc daaih mingh lorz nyaanh, mingh lorz nyaanh, nduov maaih lorz gong zoux lorz nyaanh longc hnangv. Mbuo nzuonx daaih mbuo naaic, mbuo mv zeiz caux nyaanh yiem biauv, mbuo caux biauv caux mbuo nyei die, caux mbuo nyei maa yiem. Mbuo zuqc caux mbuo nyei die, caux mbuo nyei maa ong-gux diex maac muoz-doic. Mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh waac, mbuo gorngv Janx waac naaic, mbuo lorz zinh lorz nyaanh lorz gong zoux, zoux jien, zoux zeqv, mingh gunv Janx, liemh mbuo mienh gunv, gorngv Janx waac, cuotv Janx nyei laangh horngc, cuotv mbuo nyei biauv cuotv mingh buangh Janx gorngv Janx waac, buangh mienh mbuo gorngv mienh waac, mv gorngv Janx waac. Mbuo cingx daaih maaih mbuo nyei mengh dauh longx. Dongh nor gorngv naaiv, mbuo mv guangc mbuo Iu-Mienh, mbuo zuqc dorh mbuo Iu-Mienh waac gorngv bun mbuo ganh Iu-Mienh doic, Iu-Mienh fingx. Naaiv mbuo gorngv mbuo taaih ginx mbuo Iu-Mienh. Se gorngv mbuo Iu-Mienh caux Iu-Mienh, fu'jueiv caux domh mienh, gorngv hnamv domh mienh oix zuqc zorqv mbuo ganh nyei mienh waac caux domh mienh gorngv. Se gorngv fu'jueiv naaic ninh mv hnamv domh mienh, ninh daaih mv oix hoqc mbuo mienh waac, ninh yaac mv muangx domh mienh nyei waac, yaac mv hoqc mbuo mienh waac, yaac mv caux mbuo domh mienh gorngv, naaiv nyungc mengh dauh naaic ninh mv nangc nzueic mbu'ziex. Hnangv yie gorngv nzueic nyei mengh dauh naaiv, ih zanc yie gorngv mbuox naaiv, yie laengz zingh gorngv camv gorngv nyei latc diuc Iu-Mienh, gorngv mbuo Wuoi Mienh seix zaangc yiem maaih maengc yiem seix zaangc nyei eix leiz eix latc bun mbuo dorh daaih jangx, dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh, dorh daaih longc, benx longc deix dorh daaih longc, mv benx longc deix guangc mv duqv dorh daaih jangx. Dongh haaix deix mbuo hnamv daaih benx longc wuov deix, yie gorngv mv taux gorngv mv zuqc, tov mbuo yietc zungv dorh daaih gapv jienv benx longc mingh. Gorngv zoqc, gorngv horpc zuqc gorngv camv, gorngv zoqc cong mbuo tengx yie gorngv camv deix borqv jienv. Se gorngv yie gorngv duqv camv haic, gorngv naaiv mv benx longc, ninh mbuo guangc zoqc longc, longc zuqc nyei hnangv. Ninh mbuo haaix norm dorngx dorngc, mv zuqc hnyouv, mv horpc fiem-jei, guangc nqoi, mv duqv daaih nouz, mv duqv daaih nouz doic. Mbuo mienh seix zaangc mbuo hnyouv gorngv mbuo nza'baengx hnamv jienv gorngv zien waac gorngv hnangv wuov, mv baac nzunc baav yie gorngv cuotv daaih yaac haiz mbuo ganh nyei waac oc, hnangv naaiv wuov gorngv, gorngv naaic mv nangc zuqc yaac maaih. Hnangv gorngv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv naaic. Wuov, laengz zingh mbuo dauh dauh, wuov hnamv doic, domh mienh hnamv fu'jueiv, fu'jueiv hnamv domh mienh, mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh, nduov zoux buangh jiex yiem domh nzoih yiem longx, laengz zingh longx hnyouv yiem naaiv Iu-Mienh guei jeiv gorn-baengx YouTube channel. Laengz zingh.